Hola familia, ¿cómo están? Bueno, les voy a mostrar sonido a sonido esta expansión para saber si a ustedes les interesa comprarla o no, si es necesaria para lo que ustedes producen o no. No voy a hacer ningún tema, no voy a hacer ningún beat, simplemente es una serie que voy a lanzar mostrando todas las librerías que tengo para saber antes de comprarla que escuchen cada muestra y en base a eso saber si es acorde a la música que estás haciendo o no es así. Esta librería, Drip Theory Expansion, tiene kit patrones que son muy versátiles. Principalmente es para todo lo que sea hip hop y más relacionado al lo-fi. Trae 59 kits de batería, 10 preajustes para Monarch, 427 one shot y 391 bucles. Y trae 50 kits para Maschine. Este tipo de librería te va a aportar un toque experimental a todo lo que sea hip hop, como te dije anteriormente. Está inspirado en los ritmos que se utilizaban en Los Ángeles y tienen baterías, teclas, pianos, voces, sintes muy característicos de la época de los 90, muy saturados. Y esto como está orientado para el lo-fi también, está grabado y orientado para todo lo que sea sintes analógicos o sintes que no sean analógicos, pero están trabajados con hardware analógico. Entonces te va a dar un concepto de vinilo, de cassette, ¿sí? Así que bueno, te va a traer aparte 8 proyectos, 4 presets de sintetizador para bajo, 15 preajustes para el polysynth y 25 instrumentos de multimuestra. Así que no hablo más y te hago escuchar cada sonido. Dale, un abrazo.
Bueno, familia, espero que hayan disfrutado esta review. Era principalmente para que vean como cada librería que tengo se las voy a ir enseñando para que vean si es lo que más acerca a su proyecto, a su estilo musical, ¿sí? Tengo todo acá. Yo trabajo principalmente con... Antes trabajaba con un montón de software y ahora netamente trabajo con todas las librerías de Native Instruments porque son de la más alta calidad, y al trabajar con Maschine, aunque tengo diferentes tipos de sample, teclados, es lo más acorde, es más rápido, y para mí el tiempo es increíble. Cualquier sonido que pongo de la librería que quieras es completamente increíble. Así que bueno, familia, un abrazo grande y se los quiere. Paz.